Ol bayraklı gül ilim. Bu jirning avtorlari Ahmad Xayirdinov ham Abdulla Salahiddinov. Vokal ansambl boshqara. Біздің сақмар кейін Габуйда Татарстанның атқазанған артисті Мүбәрәк Батталов ойнай. Рабиға Сибғатуллина жырлауын тыңлағыз. Назлы Гүлкәйім Фасил Ахметовнің ярлы Карим сүзлеріне язған жыры.
Рабиға Сибғатуллинаның яңа язмасы білі танышығыз. Искәтірім, татар халық күйі. Баянда Рамил Курамшин уйный. Татар халық күйләре һай егетләр һәм сирәк мирәк. Thank you.
Башқыр жүршесі Зәки Мәхмудов жүрлей. Сенға келді Миргам. Римхан Сәліф музыкасы Ғилман Идрисов сөзләрі. Татар халық күйі ұзату. Рустем Яхиннің икрамансын Әлфия Захидуллина башқаруында ешетірсіз. Яз, Мүнир Мазынуф сөзләрі.
Күзләрім тек сені өзділер, Мұстафа Нұғман сөзләрі. Хазыр Рафаил Сахабиев жырлый, Фасил Ахматов музыксы Ринат Харисов сүзләре. Күрешербез әле.
Міні біз де өсіп жеттік Луиза Хайрдинованың Рауил Фейзуллин сөзлеріне язған жері. Мене біз де өстіп
Татарстанның атқазанған артисткісі Әлфия Ғалимова башқарған бұл жыр татар музыка дүниясында бірінші вальс деп атала. Композитор Хамиди ижат еткен сөзлерін Муса Жәлел. Күйні қайсы композитор ішкерткен? Shabbat
Яшчасы бигесе башкаруында. Яш композитор Шамиль Шарифуллин эшкерткән Шыбрай дигән көйне тыңладыгыз. Татар халык көйе Зәңгәр Шәл. Ул нинди уен коралында башкарыла? Башкаручысы кем? Thank you.
халқы бізнің Зәңгәр Шәлкиін Габуйда Татарстанның атқазанған артисті Мүбәрәк Батталов ойнады. Туға ярып, аққан шешмәләр кебек, сапислерін жырыма талқына. Жырым қайла шешмә бұлса, ақты суан өземеш мирер иді. Хызмет сиген халқыма, жырым қайла шешмә бұлса, ақты суан өземеш мирер иді. Хызмет сиген халқыма. Бір шатлық қияш нұрлары болып Үрлей менім көңелім түрініп Ерек жырларымда шулай қияш көмек яқты нұрлар Сепсілмейді құлып үскен жерімә Ерек жырларымда шулай Құяш көмек яқты нұрлар Сезілмейді Құлы бұскен жерімә Яшлык радиоуқына программасын тыңладыңыз. Тапшыруының режиссері Thank you.
Рафаэль Ильясов башкарды.